Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 9 tarík Februari 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kessú hotá ya. Nobi Hosén sáfor dusra version aijja. Mani, foila de báiye goijjé de hínor uore endilla kessú ekkán. Añára ducmon no, añára ziyán gorír, ziyán goríyum, hom se hom tora mora sóiyi ók, héndilla sai diri, ere to hono kessú ol fatari hoibálla héndilla kessú nai. Híbar hodún ARSA-r fuainde maijjé buli hoódde, kemp maijjé de yían ekká kessú hotábattara hoitó sair. Maijjé buli hoór, kemp maijjé de yían to hono hoitó no fari. Ere cúrutti íbar hotágin ki gorí fúno. Sare dahotti gíriyor maijjé hoódde yían. Baden tuñí ikká loi badiri. 2 mac. Aziya de asé, nemre tómore, mariyóre, añára malamali fai de gana sai, ar adari marka kiyó. Sai in soya, añára malamali fai, aró beci fai, oinno video mazé onorare fo gorí dibe jo. Incállah, in din aziya Ruáingar, ó Ruáingar nojuwan ókkol, incállah, incállah. Allahu Akbar. Tuáñra no dhoraiyó, tuáñra buli doroza kúla raikké. Kéla baso. Ítara bóle maredde. Nemere tuñore maredde yían só. Incállah, in din aziya Ruáingar, ó Ruáingar nojuwan ókkol, incállah, incállah. In cissin ekká gorí follow goille beggúne dekíba cissi anore. Aziya 5 tarík yián, aziya Nemre Tómor añára ei kobza gorí félai diyé, Nemre Tómor yián untara di diya. Yián. Ekkore tarár diya fura di félai diya na. Yián Nemre Tómor táke diya na, diya. Yián bóle ítara untara diyé de, fura diyé de. Añárar fuainde garir modde mal bóri félai de. Ítarar fuainde gari yiánor modde mal bóri félai de. Mal ókkol fai diya. Mal faiyé de. Aziya 5 tarík, 2 Kene? 10 12 zon, 15 zon óibo, iyót kula hale 20 zon aní óibo, dahá zar de mozin. 20 zon, 25 zon óit fare falla. Nemere Tómor goi eni ARA ma tin pai. Guli hoitte maredde, hono mar mar hoile maredde. Sisinottú kessú sobok hásil goró. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ítara guli maredde, ze mara marer. Mar, mar, mar. Ei mar, mumikká za, cigutu, cigutu, cigutu hoódde. Zaga híyanot mazé ítara de edún duk goríyore Nemre Tómore kontrol gorí félaiyé, fain gorí félaiyé. Ítara aiyóre keéngorí Asimir mazé ítarar maille, ítarar mafuain ókkol, Bismillah, Allahu Akbar hoiyóre, dhafor, dhafor, dhafor félai dilo. Dhafor, dhafor félai dilo, hoódde ibá hoódde riyan, hoódde ya Bismillah, Allahu Akbar hoiyóre hare mare de. Illa cótanore. Cótan ar din sára zin asé hínore. Bismillah, Allahu Akbar hoiyóre. Keéngorí maillo? Keéngorí marer ítarare hoódde cisiyanore. Ítarar ki e cissan hotá hoiyé de? Mor kéyale no. E cissan hotá hoiyé de no. Ítara yó Ar ítara yó, RSO wala yó, ítara ARA wala yó, dunúwa gáñthi ibár loiyóre join gorí táa de manúic. Honnúa loi, mor kéyal ekkán ziyán luwa zar, gáñthi ibá, ibá mani óilde ki, giya eriya. Nemretung, Dheibonda loiyóre join gorí táa de manúic. Tekka matát no diye, tekka ekka matát ditam gom no óito né. Kena tekka matát diye né? E ottór mazé tekka endilla hotá hoilé tekka matát diya foré. Tekka bodoli yó farir. Dunúwa gáñthi ibár loiyóre taalukat gorí táke de manúic. Ítarar duní zonor taalukat moziniri. Mog bagi untú maredde ibá, ibá yó hoódde aññí maredde. Tui ibáye guli maredde hoçé, zeçé manúic nái. Guli maredde hoçé, zeçé manúic nái, héçe. E mar, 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 dór, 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 mar, mar, dór, dór. Ín hoódde hoçé, zeçé manúic nái, héçe. Tóile hé hísafe Mog bagi, ítara, hono na, Dheibonda gáñthire mariyóre duñraiyé de noó ya. Ene ítara sada zaga karma maredde. Ar goru kéda ebang gorí guli mare né? No mare. Te ibá maijjé de yíanor mazé ítara goijjé de noó yían. Ítarare hóbor diyóre logiyé de. Ítarare hóbor di logiyé de. Ín plan Mog bagiró do de. Ítara yó ítarar loi mili táke de hísafe ene logiyé de ri. Hoilé híanor acefacé de uitaró táke, añárar Rohingya thaim furan nuá, ítaró de táke. Tóile BGB kule farai onor baade ítarare hóbor diye, tuáñra kissú mal loi aiyó goi, eçe kissú mal asé, ín loi aiyó goi. Moge de zaá gail der der. Anonor baade tuáñra kissú mal loi aiyó goi, mal ainto giyé de. Héçe ítarar loi, ítarar loi no bone de, haraharir mazé. Toi, uinde furan cíyana, honne, añárar doine mair háil de, ki nam, Moloi Siddikur Rahman Cóhid, aró héndilla zedún ek fóñçar, fóñçar bari mari mari zar gañt taré kurai kurai ere ziínore maijjíl de, ítarattú ahol giyan beggún giyói. Ítara no dekó, ítarare kengóri bad der, hontarare giya ókkolore. Kengóri bad der, suñça há, mamu, mamu, tore hone aró maijjí né, duk faiyó né, ín kengóri fusár gorer. Ítarattú gairot lazul luzul faní, cormor faní saf gorí furai giyói mor kéyal. Kiyá? Uçe zibá uggúa, doine Andangor Kullungor eçe, de asé 94 mazé ziín ze mara maijjíl, fóñçar fai mari mari ere gañte gañte gola dil de. Doine buli no, guñça mundu, buzi no, aga gura. Híin ítarattú saf gorí forai giyói. Ar ziín asas manúic asé, híin eçe cóhid ói giyói. Ziín dui lombor, tin lombor, sair lombor, or de asé gira theloinna, bari theloinna, duar báñgoinna, ziín hodún asé, híin óde ziyada tái giyói, Allar raái diyé tarare. Un cóhid, un cóhid giyói. Buzí faijjó né? Tóile, hotá yián hoitó saidde, hítarattí basi asé de ínottí moijjé de hítarar gaccác ókkole de ín, ínottí mori giyói de, cóhid ói giyói de, hítarar honó yadot garit nái. Noóile BGB intú ekule faraiyé de ottór mazé dulure faittó. Uitará untí marer né, añára intí mari furai dilam, dhafor dhafor mari ere no de. Kiyá no de? Ítarar loi uldha ettefakot asé de. Noóile Mog bagi untí maron. Gurur, gurur, gurur maron. Dinor 5-6 baze. Ene, hítara maron. Dinot mazé keéngorí marer? Dáiyore aijja begolla video goríbolla, soya, in plan hoddilla so. Dinot marile manúic in dáiyore okule zaibe. Cót, hékulor maincé video goríbo. Guli fúça cúru goille, guli iba, fúçi zattót guli fúçibo, uitará dáiyore okule faraiboi. Ekule faraile goi, bekulor maincé video gorí, agagura goríbo, Mog bagiye control gorí diyan. Agagura goríbo. Yián, itarar hotá. Toi itara 5-6 baze, dinor 5-6 baze mara cúru goijjé en hoór. Itara video gorí faijjé koume beggúne. Toi itara farat diye deikké. Ene, lekin itara uggúa manúic no mailló, kessú no goilló. Ar hoódde mamu, suça hábi né, tore añára duk di né, te bákkai né, goiyóre itarare gáñthiye gáñthiye borabor foóñsai diye no? Thík asé. Ítara zodi itarar loi cámil goijjá no óile, na, Dhemoinna gáñthi olar loi, ARA loi, ore de asé, RSO ola manúic loi gáñth cámil goijjá no óile, ítara marer dottót hóbor kene faiyé, malin loi bolla. Ítara marer dottót hóbor kene faiyé, mal ín loibolla. Baki cámil goijjé óine noó, ín baki Allaye zane, añárar andazor mazé endilla ekkán luwa zadde, mal ín loibolla ítara cámil goijjé de étolla hoi fare de, ítara hóbor di añára age goi, tuáñra zaili aiyó goi. Héçe ezzon loi ezzon, uite yó dórer gulgulla gulgulla lamba gin kalattúr, uite yó dórer lamba gin kalattúr, ite loi ute loi no boner de étolla, yían mazé ítara nozor firi giyói. Dafor dafor ítarare hoggúa mari félai di, ziín Nobizon sábe hoóra, hoggúa mari félai di, bekkún feçaiyóre ítara liyaiyóre. Óite fare tará raikké, óite fare Nobizone hoódde ki ítara border guard Bangladec asé de, ínoré di félaiyé, en hoór ítara loi giyé en hoór, ar óite fare tará raikké, zaá raikké, mor kéyale. Óite fare Mogoré di félaiyé, zeén óiye eri. Hotá iín hoilé de tekka ibá loiyóre no háçe hísabe tekka bodoli félaile gom óibo Allah. Ó Allah. Ber utti di sai dalawa. Ibá dalawa de. Uzu no niki? Tóile cis yián gom gorí buzá foribó. Ítara failo keéngorí. Ar ítara honó kiyé kessú no goré dé híyan. Hontará RSO de ARA ye kessú no goré dé híyan, ziín goijjé, Mog bagiye goijjé, ítara zaiyóre feçaiyé dé híyan, tará tará maramari diyé dé híyan, sóiyi bad baki ítara kessú goijjé dé héndilla no. Ítara kessú goijjé dé héndilla no. Toi híyanolla buli ítara ezzon ezzon maramari di fout ói giyé. Ítara hotá no nela, kiyólla ítara moza faiyé dé tálla. Hontará RSO maincé hotá no nela, moza faiyé dé tálla. Ítara hotá nelaiyé, ítara duk faiyé dé tálla. Añáráre en goijjé, ten goijjé, mal zin loilam, in loiyóre en gorí di felaiyé, en gorí di felaiyé. Ítara ki sóoce ki border guard uinore dibo né? Tará kin tará control gorí no faribó né? Tará tui tarár mara foredde no né? Rohingya ar asé de inore mara foille forok, ducmonore mara foille mara forok, mogor manúic lamat asé de in sóiya, uore asé de in háraf. Mor kéyale zeddúr buzá zar ri, lamat asé de in sóiyi, uore asé de in háraf. Yián buzí fara foribó. Sarbala ehón koumor hotá hoó. Uggúa Moge tuáñra duni fathire. Bangali ókkol en hoiyóre gail diyé dé. No? Bangali ókkol en hoiyóre gail diyé dé. Gailla nikkini goríyore fúnile gom óibo. Añí gailla nelai. Bangali ókkol buli hoói, Bangaliye. Bangali buli hoóire gail diyé dé, gail nelaiyé dé, duniyar mazé tuáñra iín asó né? Eé, iín asé né tuáñrattú? Iín fúnile, zattára hoiyé eriya. Iín te añárar zindigir mazé de asé ki nam hoó. Aijja kainsu gáiye ekkán giyaiyó nelaiyé. Yíanoré ki hoó de? Kainsu gáiye de asé ekkán hotá nelaiyé. Statement. Statement yíanor mazé kessú di beçaiyé de híin de beci hotá. Ar ekkán cis tuailé tokkor gorí no fade, yián óilde boro musibotta hotá. Ó, kainsu gáiye ziyán nelaiyé, yián beci bura óiye koumolla. Kainsu gáiye ziyán nelaiyé, yián koumoré beci bura gorí deháiye. Onora zara niki buzí faro, ítara fúniba deri, buzí no fare de ítara cis iín fúniyoré yó faida no óibo. Cis iín fúniyoré yó faida no óibo. Eé, tuai no faiti. Ar tuai no faiyum yián. Ó. Allah hoikká giyói, hon WhatsApp or group ot giyói, iín Allaye zane. Baki raha yían ero, yían ar no hoiyum deri. Beci gail diyé. Moigga uggúaye bema beci gail diyé, onora zara niki tura mura óile buzódde óile ítaralla ekka faida óito. Toi e moiggaye gail diyé. Hoçé gel goi. Aijja de asé, ARA r mora faiyé tinnúa. Onora deikkó né yían. ARA zibá asé, ibár mora tinnúa loi faiyé. Mora hé tinnúar mazé de asé kissú, onora kissú fúinno no hoó zani. Añára zeddúr loi failam, mora hé tinnúar mazé de asé. Uggúa Nur Bacár hoó de ibá. Itín bade Laldiya zaiyóre yó maijjé de ítarare. Laldiyare kúle zaiyóre yó maijjé de. Ete no. Allah tuáñi no fari. Ala kulli hal, tuáñi raikkilam, bas, ehón bútore hoçé giyói, ót gorí no fari. Noile beci hotá. Mog bagi ziyán niki giya kúille, statement ziyán kain sukaiyé nelaiyé, kain sukaiyé nelaiyé de yíanor mazé Rohingya koumolla kissú nai. Tuáñra mehénnot goró, mehénnot goríyore zodi fot dóile, fol fot dóile to bála, no fot dóile hoódde yíanor mazé ar kissú óibar nai. Mehénnot no goró, óibar nai. Edduror mazé zindigi fúrai zaibói de kemot ya kissú hoté gañri. Ar añárar kinete statement tuar, lor, gorer, zindigi tudda, cising gorí no zane, furari beggíne mikká dol ói giyé de deikkó né, furari beggíne mikká dol ói giyé.